Ki bipetwa. Harate mtu ntinya stress yon chita harate uchitiwa na. Hakirate ukubuka na kibidi pikela di tomite di nchinchela wa itakirate ujela gidito. Bopuku je imagine la ujela gidito mochimu. To kanti basa liberté kan sika ukutata ubatele sesituna sika ukutata. Basa surprise yele ka ukutata wena. Msada mpisa ka pilu waiti. Imagine utoranto zamela mutumala toto murekla di chapisi di suite de time. Ubatayi mutu amudimu. Hausa mpatiki usampelela wanti kuntedo ninga unchite. Kuipula bi khay tata kwangi rayu. Wena lwena uchemo na mukalawo. Ukhala etunala waiti. Libisa ka di pilu malaita. Hausa bate mutu wanti mubuleleli. Kenale mosadi Kamita silonya Mosadiwa Kenege morata Silonya na Mosadiwa mianta Ule mona Kutsilo bule mona